So yes, my beautiful peeps. So yes, my beautiful peeps, welcome back to another video with your girl Unruly Shauna. So yuh know seh Shauna deh inna farm today, and Shauna deh a pick some pepper. Let mi show you guys what mi deh a do. And yuh know what? Big up unuh self. Big up unuh self, peeps. And yuh know Unruly Shauna love unuh though. Mwah! So anyway, guys, mi deh inna di farm. Yes, my beautiful peeps, this is what I'm in the farm doing. I'm picking peppers. Look there. Beautiful, beautiful peppers. So guys, I'm picking peppers to go and escovitch my fish. Yeah man, mi a pick some pepper, but dem deh. So guys, look deh man, mi tree dem full a pepper. Mi tree dem full a pepper, guys. Mi a tell yuh, pepper cyaan done. Guys, this is what I'm doing. Escovitch fish and mi pepper deh weh mi just pick.